Karbi Traditional Music School along kecharlidunvek atum aphansi Karbi Traditional Music School akimi kangpuji along voreng anghoi thik pidinglo pusi Karbi Traditional Music School Dongmukak kechengsi angdeng Freshers Meet kepadopon ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar ahin pen thanpon. Kedamtang Therepo niphai 2 arni Dongmukak Rasinja Aklam Mini Stadium Sports Complex Auditorium ahem along Karbi Traditional Music School Dongmukak atum kechengsi angdeng Freshers Meet padopon. Karbi Anglong Autonomous Council along kedo Art and Culture Department pen Karbi Traditional Music School ingpuponsi Karbi akhei ajutang lam tomo kepangcho asai dengponbomlo. Lasonsi Karbi Traditional Music School Dongmukak along ta pining aningkan kecharlidunji aphan kevang atum aphan karcho lapen kedeng amei padopon. Bangso amei along aluhi sarpo aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Art and Culture Surjya Rongphar kachetongdun along Karbi Lammet Amei Tiripi Amei amaiphu Khorsing Ingti, Tekelangjun Jutang Havar Amei amaiphu Tarun Taro, Karbi Traditional Music School a Principal Bosam Ingti atum pen kedanglok penang an manpeng kedo atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar ahin pen lamthe kethanpon ahut kaningjepon ke Karbi Traditional Music School prapjin pen longni adim puthot ingpupon thupo lapen thangbang atum sitame non Karbi Traditional Music School along kecharlidun atum angbong pen mesen pen satlang ke-undun atum aphansi pekponpo pusi pachinipon. Dongmukak Karbi Traditional Music School kechengsi angdeng charli vangmi atum aphan kangthung karni bangso amei padoponlo, lasi bangso amei along neliphan alohi Sonang Chethap apot ning arong parlo, lasi nelitum along dak nangchetongdun thu Karbi Lammet Amei meiphu Sar Khorsing Ingti pen chenglok dak ilitum Tekelangjun Havar Amei Karbi Jutang Asong alangtum pen nelitum dak dora pelo. Lahelo ning arong abangke dak kecharli ariso ejanglo ba non ke aduhidi kemanpo atum, ata do atum do, alanglitum men kachethapdun do pu aphai do pusi ning aronglo, lasi la-an sose kedo nangji lang pu alamthe si neli mohet jong choningri kanglo. Athe labangso school along kecharlidun atum, labangso school along pen lun barim, kan barim kethek atum pulo tangte choklim alun kan, alun alamthe pen chenglok kangtung dak pensi longponji. Athe ilitum along amethang jongjong pen kethek arleng amung ba jutang amung atum non ke nangavebomlo. Kethek kere atum aning kere pen kethek atum ta nangavebomlo. Pusi non ke komane kethan along kecharlidun atum abangphu sungsa kenangsotlo. Lasi halabangso kethanji adim pulo tangte dak henlo. Karbi Traditional Music School dak Dongmukak lo ba ha Diphu along ke TMCRI ba Dengkimo do. Hadak kecharli atum si non kevangji lang ove ahut ke alanglitum si ajutang amung lo, arleng amung lo, lun barim, kan barim kethanji pen chenglok, kadokave ason mung ta alanglitum henlo chepangphu nangji atum lo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.